E aloha hou nō kākou. Kuhikuhi paha wau kahi mau mea hoihoi i loko o kēia mahele o ka moʻolelo. Um, but e wikiwiki ana nō kēia. Uh, mea, mea, mea. Ua lōʻihi nō ka mea e heluhelu ʻia. Uh, i heluhelu ʻia. Um, but kekahi mea hoihoi i i kū aʻe ai a mama, i kū aʻe a mamake wau kuhi aku a hōʻike aku nō iā ʻoukou. Um, ka mea mua, e, kēia nō ka pau ʻana o Lohiʻau. Ma hope o ka pau ʻana, uh, iā Lohiʻau make i ʻike ʻo Hiʻiakapuoliopele i ka ʻuhane ʻOiai e kipaku nō ʻo Hiʻiakapuoliopele i ka ʻuhane o ke kāne ma, me kēia mele i ʻōlelo ai, hele ʻoe i ke, i ke kāulu o ka makani. Um, I guess ka mea nui hōʻike aku nō nā huaʻōlelo hou ʻeā. Kala mai. Hoʻomākaukau nō au. Kāulu. Uh, I don't know. So maybe it's the ledge or the just general area. Yeah, Kaulu. Um, oh, variation of Kaulu. What is Kaulu? Learning together, people. But yeah, ʻaʻole nō maopopo iaʻu. No, ʻaʻole nō kēnā kahi a ka makani, a ledge area, I guess, edge of where the makani is or going to the makani. Um, but ka mea hoihoi, pau kēia mea koe nei huli akula nō ia naʻau ʻuā ʻike ʻia kēia ma mua. Uh, oh, ʻike ʻia nō kēlā ma mua. Uh, ʻoi pā ka hala ʻana o mea. Hmm, ka hala ʻana o Lohiʻau, ʻeā, ua naʻau ʻuā. Naʻau, oh, what? Yeah, pehea e pela ai? Naʻau ao, oh, naʻau a ʻuā. Where did that work go? Naʻau a ʻuā. Hold on. What am I doing wrong here? Na'au ao a. Na'au ao a. Yeah, that's the right one. Oh, there we go. Na'au ao a. Na'au ao a. Tense grief that may lead to suicide. ʻO ia ka mea hoihoi, ʻeā, ma loko nō o kēia, me kēlā ka hana o Hiʻiaka, me kēlā kona ʻano ma hope o ka hala ʻana. Naʻau a, naʻau ao a, ma hope o ke kāne, a luhi ʻo ia, a mea mea mea, no, no ʻo ia ka mea i hala mai nei ka huakaʻi i ka loa. Um, koe nei wahi akula. Koe nei wahi akula. Nō ia ka papa, pa, papa paʻa. Wahi a, wahi akula. Uh, where are we? Koe nei wahi akula nō i ka papa, papa, papa paʻa. Lele ka lepo o ka pōhaku i luna. This is hoihoi. Lele lā ka pōhaku mua i luna, ʻIliki aʻela kekahi pōhaku ma hope. ʻIliki, ʻeā, ʻo ia ka mea i hānai. Mm, I think it was Maui. ʻIliki. ʻIliki. Kala mai not ʻIliki. ʻIliki. I think I read that wrong the whole time. ʻIliki. But you're striking or you're hitting it. So, lele ka pōhaku mua, ʻIliki. ʻela kekahi pōhaku ma hope, a paʻa aʻela, pā aʻela kēlā pōhaku i ka, pā aʻela i kēlā pōhaku i lele mua ai, nahā, nāhāhā aʻela, heleleʻi. Yeah, nāhāhā. Uh, broken, oh, nahā. Red up, like just destroyed, I guess you could say. Nahā. Nahā, cracked, broken, smashed to bits. Me kēlā nō ka hana. Uh, and then ʻike, ʻike nō ʻo Pele i kēia mau mea e naʻau ʻauā, e naʻau ʻauā ana, e make pū me ke kāne, then nīnau aku ʻo Pele iā Wahine, E, pehea kā ʻolua huakaʻi? Kā ʻolua hele ʻana aku nei me kou aikāne? Like, how was it? Mea akaaka nā. He mea akaaka nō, ʻeā, kēlā. Um, ma hope o ka kēia ʻano, kēia ʻano hana a Hiʻiaka, naʻauao ana. Like, she's going nuts, and then you're like, oh, by the way, how was your huakaʻi? Mea ho, ho, hoʻomakeʻaka nō kēlā noʻu. A ma hope, a haʻi mai paha, a haʻi aku nō ʻo ia, a yeah, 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 mea, mea, mea. Hele aku nō mākou, ʻo māua, kahi a ka nahau. Um, pau ka ʻai ʻia e ʻoe ka moana, mea, mea, mea. There was something interesting in this, but I forget what it was that I wanted to share about. Um, ʻo kekahi mea, poina iaʻu, or ʻokoʻa nō paha kēia, ʻo Hōpoe me ke kāne a lāua ʻo Hāʻena. Kahi nō Hāʻena he wahi wale nō, but he kāne, he kāne ma kēia moʻolelo. ʻO Hōpoe, ʻo ia ka aikāne, he, so he wahine, a laila, Hāʻena, ʻo ia ke kāne a lāua. So, he, he hoihoi nō, aia nō paha kekahi mea ʻē aʻe me ka malu o ke kino, o ke kāne, pili me aʻu, pā wale nō. So, waiwai aku ʻo ia i ka moʻolelo. Oh, ʻaʻole nō nui ka mea i koe, ua ʻano lohi kaʻu pau ʻana ka heluhelu ʻana o kēia lā. Um, mea, ʻōlelo, lohe, lohe ʻo Pele i kēia mau ʻōlelo a Wahineʻōmaʻo, hoʻoweliweli nei i ka hewa. Ke ʻano o ka ʻōlelo ʻana e hoʻoweliweli nei i ka hewa no Pele, he ʻōlelo naʻauao nō. Ke lohe i ke kāne a me ke aikāne me Hiʻiakapualeopele. Um, manaʻo ʻo ia e make pū me ala, ʻeā? But then, ʻōlelo mai nō ʻo Pele, E, kiʻi ʻoe i kou aikāne. I kiʻi ʻoe a hoʻi mai me kuʻu kaikaina, you know, ola ʻoe iaʻu. Hmm. E hele ʻo ia. Kēia hoihoi nō, ko lāua hele kula nō ia. Oh, kahi mea hoihoi, hele nō ma hope ona ʻo Keōwahimakaakaua ma hope o Wahineʻōmaʻo. ʻAno, ʻaʻole nō nui, but ua hoihoi nō ka ʻike ʻana i kēia inoa. ʻAʻole ʻike pinepine ʻia ma nā moʻolelo. Um, but he kaikunāne nō ʻo ia. A kā lākou hele ʻana, o kā lāua hele ʻana, hele ʻo ia i, hele ʻo mea ʻo Wahineʻōmaʻo i kahi i wahi, wahi ai i kahi i wāhi ai i ka papa, a wāhi nō hoʻi, wāhi nō hoʻi kēia ma laila. So, ikaika nō ʻo Wahineʻōmaʻo. ʻO ia ka, kahi mea ʻokoʻa, ʻeā, ʻaʻole nō ʻike pinepine ʻia. Ikaika loa nō paha ʻo ia, wāhi akula nō ka ʻāina, ka papa ma lalo ona. A ma kona wāhi akula nō ia, a ke kiolo hoʻi ʻo Keōwahimakaakaua i ka pōhaku i kula a pēlā aku. Hoihoi nō kēlā. Okay, ʻo ia wale nō no kēia. Nui ka mea i hana ai, a hoihoi nō kēia mahele o ka moʻolelo. ʻAneʻane paha e pau, but we, we shall see. Aloha nō.